Нөрүн-нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Хас биирдии оҕо дьоллоох оҕо һааска, сылааска уонна тапталга улаатыахтаах. Хас биирдии оҕо хайдарыгар, талаанын арыйарыгар, кыаҕы туһанарыгар услуобуйа баар буолуохтаах диэн этэн турар биһиги Ил Дархаммыт 2024 сылы оҕо саас сылынан биллэрэригэр. Күн сарсын биһиэхэ үҥкүүлээ бырайыакка оҕолор кыттыылаах үҥкүүлэр, нүөмэрдэр саҕаланыахтара. Онон бүгүҥҥү устуудьуйаҕа оҕолор төрөппүттэрин кытта уонна үҥкүүлүүр кэлликтиип салайааччыларын кытта, ону кытта дьүүллүүр сүбэ бэрэстэбиитэллэрэ баар буолуохтара. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, көрүҥ, сэргээҥ. Бастакы түһүмэҕим ыалдьыттара Алина Торотоева, Инсайт үҥкүү академиятын салайааччыта, Зоя Дмитриева үҥкүүлээн бырайыак кыттыылааҕа уонна Акулина Ивановна Дмитриева Зоя ийэтэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, асын үҥкүүлээн бырайыакка бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания үҥкүүлээн бырайыагы хаҕылаабыта хаста сыл буолла. Онтон бу сылга бу оҕо саас сылынан оҕолору кытыннарарга диэн сүбэлэһэн бу бырайыакка оҕолор кыттан саҕалаатылар. Хасыҥаттан үҥкүүлүүгүт. Бастакы боппуруоһум Зояҕа буоллун. Зоя бэйэҥ тускунан кэпсээ. Мин түөрт ааспыттан үҥкүүнэн дьарыктаммытым. Онтон кэнники үөрэхпэр кыһаллар буолбутум. Чабырҕахтыыбын, ыллыыбын, онно туохха барытыгар кыттабын. Сөп. Онтон бэйэҥ хантан сылдьаргын мин билэбин, онтон көрөөччүлэрбин билбэккэ олороллор. Дьабыл туһунан. Мин Чурапчы улууһун Чапра нэһилиэгиттэн сылдьабын. Ырыа куттаах Алаҕар нэһилиэгэ. Наһаа үчүгэйдик эттин. Аха, ырыа куттаах Алаҕар нэһилиэгэ. Хаһыс кылааска үөрэнэҕин? Мин ахсыс кылааска үөрэнэбин. Гаврил Дмитриевич Протодьяконов Алаҕар орто оскуолатыгар. Ото бу бырайыакка кыттаары Дьокуускай куоракка тиийэн кэллин. Аха. Бу туһунан баһаалыста. Мин билигин пока онлайн үөрэнэбин. Ээ, аха. Үҥкүүлээ бырайыакка кыттаары. Анаан-минээн куоракка кэллин. Аха. Бу бырайыак холобура бириэмэтэ төһө элбэх бириэмэни эрэйэрий? Элбэх. Хаһааҥҥа да кэллин? То пока декабрь бүтүүтүгэр дылы. Ээ, ахсынньы бүтүүтүгэр. Сөп. Бу үҥкүүлэ бырайыагы хантан истибиккиний уонна хайдах быһаарыннарга, хайдах кыттарга быһаарыммыккыный? Мин эрдэттэн көрөр этим. Маннык куоластыыр этим. Эрдэттэн баскы сылыттан көрөбүн. Ол иһин хайыыр этим, мечтайдыыр этим кыттарбын. Наһаа үчүгэй. Сөп, онтон дьэ хасын ханнык үҥкүүнү үҥкүүлээри сылдьаҕыный? Зеркало. Ээ, сөп. Аха. Ахалы таха сиэркилэ диэн буоллаҕа дии. Аха. Сөп. Дьэ, Зоя ийэтиттэн ыйытыахха. Бу Зоя түөрт сааһыттан бары араас күрэхтэргэ барытыгар кыттыбыт эбит. Бу мини-мисс Россияттан саҕалаан. Аха. Ырыа буоллун, үҥкүү буоллун, бу хаартыскаларын да көрдөххө олус умсугутуулаах, олус үчүгэй хаартыскалар. Ону бу хайдах оҕон талаанын таба көрөн, хас сааһыттан эбэтэр буоллаҕына бэйэн олох баҕаран тураҥҥын бу мин оҕом кэрэ эйгэҕэ астыахтаах диэн сыаллаах кытыннаран саҕалаабытын дуо? Үтүө күнүнэн. Мин оҕом талаанын хайдах көрбүппүнүй диир буоллахха, бэйэтэ көрдөрбүтэ. Кыра оҕо үксэ барыта били кыраһыдьан кэнсиэр көрдөрөр, ыллыыр дии. Оннук киэһэ аайы биһиги кинини көрөр этибит. Телевизор көрүмэн, миигин көрүн диир этэ конкретно. Ол иһин оннук көрөр этибит. Онтон оҕолорум уон сыл разницалаахтар. Ол иһин буллаҕына бу кыыһы бэйэтэ олорон эрэ наар телевизор көрөр идэлээх. Ону индийскэй киинэлэр холбоон биһэр этим. Оннук маннык чуумпу олорор этэ. Киинэ көрө-көрө. Онтон ол онтон быһылаах үҥкүлээт үҥкүлээ онтон детсадка сылдьан түөрт саастаах сылдьан өссө эрдэппитэ мин Индия кыыһа буолуохпун баҕарабын маскараакка үҥкүлүөхпүн баҕарабын диэн ону хадыр аахайбатахпын кыра оҕо да кыра оҕо онтон түөрт сааһыгар чэбэй бу баҕарар оҕону оҥоруохха диэммит үҥкүлэппиппит уонна биэс сааһыгар э ол түөрт сааһыгар э маскарад оҥорон үҥкүлэппиппит ол уже сыл хаҥа дьылга кулуупка үҥкүлээбитэ ону кыра оҕонтон барыта харизмалаах кыра оҕону үҥкүлүүрүн киһи барыта сөбүлүүр буоллаа дии ол иһин онтон кынаттанан дьэ биһиги онно уже хаҥа дьыл кэнниттэн конкурска барбыппыт сыдьаайа тэрийбитэ индийскэй киинэ э үҥкүү конкурсун онно кэлбиппит онтон хаҕалааһын барбыта онтон хаҕалаан талаанын таба көрөн бу сыанаҕа туттарын-хаптарын көрөн баҕалааҕын көрөн да кытыннаран бардахпыт бэйэҕэ дьиэ кэргэҥҥит туһунан холобура Зоя хаһыс оҕо буоларый бу туһунан икки оҕолоохпун улахан уолум пилот идэлээх ыал биир оҕолоохтор уонна бу иккис оҕом Зоя Кэтэһилээх кыыс оҕо. Кэтэһилээх кыыс оҕо. Сөп. Бу бастаан сыанаҕа тахыбыккын ин өйдүгүн да Зоя? Аха, өйдүүбүн. Да? Хайдах этэй? Оттон долгуйбутум. Онтон тахсыбыппар туох Индияттан дьээдьэ кэлбит этэ жюрилы конкурска. Ол ону Оннук лайк көрдөрбүтүн иһин өйдүүбүн. Ээ, наһаа үчүгэй күлээтин диэтэ да? Аа, ону өйдөөн хаалбытын. Аа, оттонук буоллаа дии. Холобура, уопсай, холобура, сахалар, мас туохха дии, дьон быһыгар кини атын буоллаҕа дии, холобура, Индия киһитэ. Ону өйдөөн хааллаҕын дии. Сөп, оттон төһө долгуйа сылдьаҕыный хассыҥыгар? Аты кыратык долгуйабын. Барыта хас үҥкүүнү үөрэтиэхтээххитий? Алта этап быһалаахпыттан. Алтын күн. Ээ, сөп. Алинаҕа көһүөххэйин. Алина, дьэ, үҥкүүлэҕэ эһиги кыттан аан кэллэххит дии. Аха. Аха. Холобура, бастаан онтон хаҕалыахха, онтон бу быйыл оҕолору кытары үлэни. Эмиэ. Аты биһи былырыын кыттыбыппыт. Финалга тиийбиппит. Василий кытта кыттан. Ол былырыын кыттарбытыгар буоллаҕына то Василий биһиэхэ кэлбитигэр бастаан олох хайаабыппыт ахан. Оо, диэн санаабыппыт. Онтон оннук били этаптан этапка кини оннук тупсан-тупсан оннук финалга тиийбиппит, үөрбүппүт ахан. Уонна биһиги командабыт туох буолаа в основном улахаттар, улахан дьон. То есть уон хэттэрилэриттэн отуттарыгар дылы бары бииргэ дьарыктанабыт. Антон Булана быйыл кэлэн НВК-ттан биллибиттэрэ уонна үҥкүүлээ буолар диэбиттэрэ, кыттаҕат да диэбиттэрэ, биһи о, конечно, кыттабыт буолан диэбиппит, ону оҕолор диэбиттэрэ, ону уже ой, инипэ Антон хайаабыппыт. Бэйэбит академиялаахпыт, Ол онно буоллаҕына занятиелары ыытабыт дии. Уонна ханаабыппыт. Оччоҕуна учениктарбыттан кими эрэ талыахпыт диэн. Уонна как раз ол оҕолорбутун бу үҥкүлээ суолун биһиги былырыын ааспыппыт курдук ол оҕолорбут оннук ааһыахтара диэн. Токуйдаабыппыт уонна Машаны талбыппыт. Ээ, аха, сөп. Ол аата солист Маша буолар. Аха, солист Маша. Ол аата Зояны кытары кини сүрүн оруол толорор буоллаҕа дии. Бу айымньылары ким туруорарый, бары көмөлөөн туруораҕыт дуу, бу салайааччылар туруораҕыт дуу? А то биһиги буоллаҕына тоох Николь диэн өссө бар, хореограф. Биһиги иккиэн турарабыт. Бу үҥкүлээҕэ то вот биһиги иккиэн как раз туохпут буолар. Айымньыгыт. Айымньыбыт аха. Туруоруугут. Сөп. Аха. Туох туох уратылааҕый холобура оҕону кытары үлэ? Оҕону кытары үҥкүү? Ото оҕону кытта син биир үлэлииргэ арыйатын подход буолла дии, чем улахан дьону кытта үлэлииргэр. Оҕолору тонук кынаттыахха наада, хайыахха наада индин. Хайдара маннык үчүгэйгэ угуйуохха наада диэн. Оннук аха. Аха, кэрэ эйгэҕэ уһуйааһын буоллаҕа дии, биир. Онтон туох холобура оҕолор набордааһын игин эһи тохутур хуохпулаа дии. Бар. Бар да? Ээ. Биһиги танцевальнай академиялаахпыт Инсайт диэн. 2019 сылтан үлэлиибит. Уонна оҕолорго, подростктарга, улахан дьоҥҥо занятиелары ыытабыт. Онно ол как раз брейк, хип-хоп, кей-поп, герли хип-хоп индиэби курдук направлениелар бааллар биһиэхэ. Уонна ол как раз оҕолор дьарыктаналлар, холобур ол брейкка кыракый оҕолор сылдьаллар, уолаттар игин да. Хип-хопка подростктар в основном сылдьаллар, кей-попка эмиэ били маннык смешанный соҕус. Уонна улахан дьон эмиэ дьарыктанар. Дьэ, Зоялыын хаһааҥҥыттан бэлэмнэнэн саҕалаатыгытый, билигин оттон бэлэмнэнии үөһүгэр сылдьар буоллаххыт. Холобура, бу бэлэмнэниигит төһө барарый, ханна хайдах мустаҥҥыт? А то биһиги понедельниктан саҕалаабыппыт, бу понедельниктан. Пятница. Буолла. Буолла. Ээ, сөп. Аха. Ону хайдах сыаналыаххыт этэй? Аты үчүгэй. Номербыт бэлэм, барыта бэлэм. Барыта бэлэм. Кыайыга дьулурдаах. Дии, бачча айаннаан кэлэн баран, бириэмэ бөҕөтүн хайаан баран дии. Аха, хайаан да кыайарга диэн буолаҕа дии. Аха. Күстээх туох. Отон хайаан да кыайыахха наада диэн буотах буоллаҕа дии батта. Аха, холобура бу опыт ылааһын буолар, элбэҕи билээһин-көрөөһүн, элбэх дьоннуун алтыһааһын, сайдааһын буоллаҕа дии. Аха. Уонна бу проект кыттыылаахтарын көрдүн да бэйэн Зоя? Аха, көрбүтүм. Ээ, аха, хайдахтары? Шөй баайлар бары. Аха. Бары үөрэ көтө сылдьаллар. Үҥкүүлүүллэрин көрдүн? Ээ, олох бэйэҕэ туспа дьарыктанар буоллаххыт. Аха, бэйэ бэйэҕититтэн кистиир буоллаххыт чэссе да. Бу маннык үҥкүүнү туруора сылдьабыт диэн бэйэ бэйэҕитин кытта кэпсэпэт буоллаххыт Аха. Сөп, бу туох уратылаах постановкалар буолаллар холобура хас түһүмэхтээх бу туһунан? Уопсайа алта түһүмэхтээх. Алта түһүмэхтээх. Алтан күнүн күлүөхтээххит. Аха, ханнык үҥкүүлэрий? Билигин дуэт хасын. Онтон аныгыс неделяҕа современный. Аха, аныгылыы үҥкүү. Онтон Народ үҥкүүтэ быһыылаах. Народ. Народ үҥкүүтэ. Аха. Аха. Онтон булаана сюжетный. Ол аата туора ис хоһоонноох, туора кэпсиир, псиир. Онтон хахалыы эбэтэр северный. Онно бүтэһигэр то финал. Дьэ онно бартыгар үҥкүүлэр наадалар буоллаҕа дии. Сахалыы үҥкүүгэ хайдах көрүүлээххитий? Биһиги да. Биһиттэр. А то биһиги буоллаҕына, биһиги командабыт современный үҥкүү буоллаҕа дии. Аха, холобура, били ааккыт да этэрин курдук дии. Современный аныгылыы хайысхалаах дии. Онтон бу сахалыы үҥкүүгэ? А то сахалыы үҥкүүгэ бу напарнигым Николь да быдан миигинээҕэр туох буолуо, опыттаах буолуо. Онон сахалыы үҥкүүнү биһиги, скорее всего, аныгы аныгылыы маннык хайдах эрэ аныгылыы көрөн бэйэбит бэйэбит призмабыт нөҥүө маннык аһардан оҥорорбут буолуо диэн. Хайан да сахалыы таҥастаах буолуохтааххыт да? Бу көстүүмнэргит туһунан холобура Акулина дьэ хайдах тэрийэ сылдьаҕын? Онтон нэдиэлэ аайы хаҥаттан хаҥа көстүүм буолар. Ону мин дьүөгэлээхпин иистэнньэҥ, көмөлөһөр, кийиитим эмиэ иистэнньэҥ, онон хамаандабыт баар. Сөп, онтон Акулина Ивановтан өссө ыйытыахха. Дьэ, төрөппүт буоларын быһыытынан дии, бу сахал үчүгэй баайдык сахалыы саҥараҕыт, сахалыы эйгэҕэ чугаскыт. Бу оҕоҕо саамай болҕомтону туохха уруохха нааданы холобура кини бу эйгэтэ сахалыы буоларын туһугар. Ой, биһи тыа сиригэр олордохпут Оттон ол иһин биһигэбит оттон үөрэнэрэ да сахалыы, уопсайынан барыта сахалыы. Онтон хаха буоларбытынан киэн туттабыт, ханна да аһыртахпытына бу кыыс хомуһун да дьааччы, холобура хомустуон дэһэп, үҥкүлүөн дэһэп, уопсайынан хаха буоларбытынан киэн туттабыт. Наһаа үчүгэй. Бу оҕо Саас сылынан биһиги оҕолору таһаара сатыыбыт эпииргэ, сахалыы ыраастык саҥарар оҕолору бу тыл, культура кэрэтин көрдөрөөрү, иһитиннэрээри диэн. Уонна улааттаххына туох буолуоххун баараҕыный Зоя? Улааттахпына артыыс буолуохмаарабын. Ол ата? Киинэ өттүнэн. Киинэ өттүнэн. И киинэҕэ боробулаһан бар да? Пока ho. Дьэ, режиссердар көрүн, баҕалаах оҕо элбэх кыдьык билигин бу киинэ да эйгэтигэр. Аха, онно холобура бу Щепкиҥҥэ диэн баран туттарсыаххын сөп буоллаҕа дии. Аха, кимнээҕэ холобура бу холобура оҥостоҕунуй бэйэҕэр? Бэтим. Оттон уопсайынан олоххор кими холобура оҥостоҕунуй? Ийэлээх аҕабын. Ээ, ийэлээх аҕаҥ. Аха, кинилэр хаамый ханнык хаачыстыбаларын сөбүлүүгүнүй? Барытын. Барытын. Холобура, активнай дьиэ кэргэн туоххут хайдах ааһарый? Күннээҕи оҕолоххут. Биһиги була урбаанньыттарбыт, ол иһин дьиҥ-дьиҥэр үлэбит наһаа элбэх. Биһиги основной девизпыт үлэ быһыылаах. Үлэ өссө төгүл үлэ. Өссө төгүл үлэ. Ону үлэ холобурунан оҕолор иитэр буоллаҕа дии. Бэйэҕит холобурбут. Бэйэбит холобурбут. Ону оҕолор көрө-истэ сылдьаллар. Онтон бу Зоялыын холобура биһиги Зоя үҥкүлүүр буолан онно манна сылдьыбыппыт. Бу кэрэни кытта, туһалааҕы кытта барытын холбоон диэн темаҕа холобура Индияда бара сылдьыбыппыт, Кубаҕа баран сылдьыбыппыт, Кытайга бара сылдьыбыппыт. Ото бу кыра эрдэҕинэ Онтон бу кэнники сылларга үөрэҕин хайаатын диэн наһаа улаханнык болҕомто уурдун диэн. Болҕомто уурбаппа, үөрэҕэр болҕомто уурар үксүн. Билигин ханнык хайысхаҕа ордук бэйэҕин көрөҕүнүй үҥкүү өттүгэр холобура бу индийскэйтэн хаалаатаҕын дии. Аха. Онно? Биир народнайбын. Народнай үҥкүүлэрин күлүүбүн. Онно быдан народнайдар ордоробун. Бу үҥкүүнэн дьарыктаныы оҕолорго саамай тугу биэрэр дии саныыгыный, Алина? Да мин санаабар үҥкүү дисциплина биэрэр. Тоҕо диэтэргэ иһин биир эн нүөмэргэ кыттар буоллаххына да бэйэҕин да постоянно дьарыктаныаххын наада, бэйэҕин тардыныаххын наада уонна кыаныаххын наада. Онтукан иһин биир били маннык биирдэ дьарыктаныы да баар буолан хаалбат. Ол иһин инник постоянство, дисциплина өттүнэн уонна то киһи арыллар була иһин биир үҥкүүлээн бэйэтэ кыбыстыбат буолар. Сыанаҕа сылдьан оҕо кырдьык арыллар. Вниманияҕа үөрэнэр. Холобур, резко маны дьон көрдөҕүн эйэн маннык ой инньэн сабыллан хаалбат инньэ. Холобура, симик, кыбыстыҥньаҥ оҕолор игин элбэхтэр буоллар дии. Ону сыанаҕа таһаардахха. Оттон бу холобура Зоя инникигэ хардыы дакылаатаахпыта бу именно үҥкүүһүт киһи мэйиитэ диэн төһө хайдар эбитий Дьэрэ. Дьэ бу холобура бэйэтэ кэпсиир дуо? Үҥкүүһүт киһи мэйиитэ бу холобура чэ боростуойдук ыллахха спортсментан олох атын эбит. Спортсмен холобура холобура дьарыктанар күүс өттүнэн эрэ буоллаҕына бу үҥкүүһүт киһи боростуойдук эттэххэ чэ үҥкүлүүр, хамсанар, оннук же спортсмен курдук. Ырыатын истэр. Ырыатын истэр, дьону көрөр, мимика били биэрэр, туох баар туга барыта үлэлиир эбит. Хас туох үлэлиир диэбиппитий? Үрбэ биэс. Үрбэ биэс. Ол иһин үҥкүлүүр оҕо быдан өйдөөх буолар үһү. Иннэ диэн туох дакылаатаахпыппыт. Аахпыта зор. Хата сонун баҕайы туох дии. Тема даҕаны, идея даҕаны. Идея даҕаны. Ону хайдах сыанабылы биэрдилэрий? Атын Мэйии дьиҥинэн маннык до конца үөрэтиллэ илик. Ол иһин бэйэбит хайаабыппыт. Таблица оҥостон оҥорбуппут. Ону наһаны хайаабыт. Олох чинчийэр үлэни оҥордоҕун дии бэйэҕэр. Ол аата бу үҥкүүһүт киһи туох диэн да сайдыылаах даҕаны сайдыылаах туга барыта үлэлиир тэҥҥэ үлэлиир. Этэ сиинин кытары бу бартын Өйө ааҕар даҕаны кини ол счетун сылдьан эрэ координацията да хайдар сэнэн бар өттүнэн хайыннарар эбит үҥкүү. Дьэ бу кэрэ эйгэҕэ үҥкүү эйгэтигэр оҕолорго туох баҕа санаатын тиэрдиэтигитий? Онтон бары до конца тиийэрбит гына эйэлээхтик үөрэ-көтө уонна барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Отон бу оҕолорго бырааһынньык курдук буоллаҕа дии. Аха, наһаа үчүгэй. Аха, Акулина Ивановна? Онтон мин эмиэ оннук баҕарыам этэ. Бүгүн күлээ проекка бары кыттааччыларга ситиһиини, бары онтон эмиэ кичигэ эйэлээх баайдык үөрэ-көтө, хас суббота аайы бырааһынньык курдук кэлэрбитигэр Оҕолорго наһаа үчүгэй буолуо, хаҕан таһаҥа көстүүм кэтэ-кэтэ үҥкүлүүр. Хааттан хаҕан үҥкүлүүр. Киһи хонумсутан да үҥкүлүөх курдук. Оннук. Оннук курдук. Ол иһин барыгытыгар ситиһиини. Оннук. Үлэ проектааччыларгар. Бэйэ-бэйэҕитин кытары манна олох студияҕа кырдьык алтыһыгыт элбэҕи биэрэр буоллаҕа дии. Дьону көрөн киһи онтон үөрэнэрэ элбэх бөҕө буоллаҕа дии. Элбэх доҕордоноҕун, элбэх киһи Онуттан улаатан баран оттон көрө сылдьыаххыт дии. Өйдүү сылдьыаххыт маннык кыттыбыппыт диэн. Онуттан бу бэйэн эмиэ инники талар идэҕэр бу төһүү буолуо буоллаҕа дии. Онон күндү ыалдьыттара эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Кыайыоппут буоллун, кыайыны, хотууну уонна өрө көтөҕүллүүнү. Биһи тохтобулга. Күндү көрөөччүлэр оҕо саас сылынан үҥкүүлээ бырайыакка оҕолор кыттыылаах үҥкүүлэр саҕаланнылар. Онон биһиэхэ бүгүн устуудьуйаҕа кыттааччы оҕолор төрөппүттэрин кытары уонна үҥкүүлүүр коллективтарын салайааччыларын кытары кэлэн кытта олороллор. Иккис түһүмэҕим ыалдьыттара ол курдук Николай Алексеевич Свешников, Оникс оҕо үҥкүү коллективын салайааччыта, Сайдам Савинов, үҥкүүлээ бырайыак кыттыылааҕа уонна Мария Кимовна Савинова Сайдам ийэтэ. Үтүө күнүнэн буоллун. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн эмиэ студияҕа бэйэбит оҕобут ыалдьытты кэллэ. Сайдамы бары билэргит курдук кини тооку оруолун толорор. Сахалыы ойуулукка, сахалыы бастакы элбэх сиэриэлээх ойуулук буолар тооку кини онно главнай дьоруой тылын хаҥарар. Аха, уонна Сайдам биһи ыллыырын билэр буоллахпыт дии. Аха, онтон бу үҥкүүлээ бырайыакка кини бастакы холонуута буолар буоллаҕа дии. Аха, үҥкүүгэ уопсайынан аха, бастакыта буолар. Онон дьэ бу хайдах эйиэхэ кыттар эбиппин диэн санаа кэтэн түстэй. Мин бу үҥкүлээ проект биллэриитин көрөн бараммын бэйэбин боруобалыахпын баҕарбытым саҥаҕа уонна бэйэбин холонон көрүөхпүн баҕарбытым. Хайдах буолар эбитий диэн интиэһиргээтин. Бу иннинэ көрөр түн холобура үҥкүһүттэри. Аһаа көрөн. Ээ, көрөр туох тиһаныыр этигини? Уластыыр этин доо? Мин үҥкүү уустук диэн санаабат этим. Ол кэннэ репетициялар буолбуттарын кэннэ, маҥнайгы репетициялар буолбуттарын кэннэ үҥкүү ыараханын көрбүтүм уонна отон уустуктардаах. Уустуктардаах эбит бэйэтэ эмиэ. Наһаа үчүгэй диит. Оттон ол туох уустуктардаах эбитий? Оттон хамнаныыга, ырыаны истэргэ үөрэниэххэ, оттон мин ырыаны истэргэ бэйэм уже үөрэммитим. Үөрүйэх буоллаҕыҥ дии. Үөрүйэхпин. Ону бу маннык хамнаныыга, үҥкүүлүүргэ боростуой курдук көстөр. Ол гынан баран иһигэр киирдэххинэ уустуктардаах. Хайа наһаа үчүгэй Сайдам мин эйигинэн киэн туттабын диген. Аха, наһаа үчүгэйдик бэйэтин санаатын, бу сахалыы толору сайаҕастык этэр оҕолортон биһиэхэ этэргэ дылы күндү таас кэриэтэ буоллахтара дии. Аха. Дьэ, тылы ийэтигэр Мария Кимовнаҕа биэриэххэ. Биһи Мария Кимовналыын бу үлэлэспиппит ыраатта. Аха, бу бастакы сезонтан Тоокуттан кастиҥҥа аҕалбыт аһайда. Аха, онтон ото билсэбит. Онно бу сахалыы эйгэҕэ оҕолору сыһыарарын биһи билэбит бөҕө буоллаҕа дии. Бэйэҕэ дьиэ кэргэҥҥит туһунан уонна бу саха култууратыгар, үгэстэригэр бу сайын сыһыарыыны хаһааҥҥыттан саҕалыыгытый уонна бэйэҕит туох көрүүлээххитий? Биһиги оттон бу элбэх оҕолоох Саввиновтар дьиэ кэргэн буолабыт. Кэргэним Платон Егорович. Биһиги түөрт оҕолоохпут. Улахан кыыспыт Сайнаара диэн тохсус кылаас уонна бу уолаттартан саамай улаханнара Сайдам. Кини балтыс кылааска үөрэнэр. Ол кэннэ Сайдын диэн уолбут иккис кылаас уонна Сарыал диэн түөрт саастаах уоллаахпыт уһуйаан иитиллээччитэ. Биһиги саха ыала буоларбыт быһыытынан оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн сахалыы эйгэҕэ иитэбит, үөрэтэбит, оҕо бэйэтэ төрөөбүт тылын толору баһылаатаҕына, оттон сайдыылаах уонна атын омук тылын даҕаны түргэнник үөрэтэр дии саныыбыт. Онон дьиэ иһиттэн саҕаланыахтаах дии саныыбыт. Төрөппүт оттон улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Биһиги бу элбэх оҕолоох дьон буоларбыт быһыытынан күннээҕи түбүкпүт бу оҕолорбутуттан саҕаланар, биһиги олохпут суолталара, биһиги дьолбут оттон оҕолорбут буолаллар. Онон кинилэр сайдалларын туһугар оттон күннэтэ бэйэбит бириэмэбит төһө кыалларынан аттараммыт кинилэр тустарыгар сүүрэбит, көтөбүт, илдьэбит, аҕалабыт. Оҕо дьарыктаах буолуохтаах. Оннук оҕолорбутун оттон иитэбит, үөрэтэбит. Бэйэлэрэ кырдьахтартан кинилэр сахалыы оттон саҥараллар, биһи батаһа дьоммут олох оннук сахалыы саҥарын дии-дии үөрэппэппит. Дьиэбитигэр сахалыы кэпсэтэбит. Уонна бу сайдам эдьиийин кытта кырдьахтартан наар сахалыы киинэни бу НВК передачаны наһаа сөбүлээн көрөллөр этэ. Уонна сахалыы киинэни хаста даҕаны күҥҥэ маннык перемоткалыы перемоткалыы тоҕо эрэ наар сахалыы киинэлэри көрөллөр. Уонна дьиэлэригэр баллаҕына биһиэхэ блин наар эмиэ концерт көрдөрөллөр киэһэ аайы. Онно ол киинэ сюжеттарыттан быһа тарданнар эмиэ маннык сыаҥка курдук биһигини олордон аата интервью ылаллар, дьону били хайаан даҕаны олороҥҥун эппиэттиэхтээххин, үлэлээн кэлэн сылайдым, элэйдим диэн суох. Туох да бэлэмнэммит ахан буолаллар, ол иһин онно бэйэбит хайааммыт хайдах эрэ кыра оҕолуу үчүгэй баайы туганнык тэҥҥэ да кинилэри кытта эмиэ сайдабыт, үөрэнэбит буоллаҕа дии. Холобура ол тохтортон дьэ барыта саҕаллан таҕыстаҕа дии. Холобура талаанын бэлиэти көрдүн да ти хас сааһыгар холобура бэлиэти көрбүтүн буолуой? Оттон хас биирдии оҕо иһин биир болоххо туох эрэ талааннаах, дьоҕурдаах кэлэр. Онно биһиги төрөппүттэр таба көрөммүт, бириэмэтигэр сөпкө түбэһиннэрэн, сайыннаран, онно сирдээн биэриэхтээхпит дии саныыбыт. Ол сайдам оннук кыра эрдэҕиттэн чоннук ол дьиэтээҕи чоол концерт ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр эдьиийин кытта. Онно уһуйааҥҥа сылдьан оттон оҕо барыта үҥкүүлүүр, ыллыыр буоллаҕа дии. Онтон сайдам улаатан улахан группаҕа тахсан баран ырыа конкурсугар игин элбэхтэ били кыттар, миэстэлэһэр буолла. Инньэ гынан оҕобут ыллыан сөптөөх эбит, ыллыан баҕарар аны бэйэтэ ис-иһиттэн. Араас ырыалары били бэйэтэ кып-кыра эрдэҕиттэн маннык гитараны оҥостон туохтары харандааһы гитара оҥостор, туох эрэ малы ыла-ыла маннык гитара оҥосто оҥосто ыллыан иһин баҕарар этэ. Инньэ гынан оннук гитара ылан биэрэн бараммыт үөрэппиппит. Бэйэтэ оннук истэн үөрэнэр этэ киниэхэ даҕары ырыаҕа. Ол иһин бу кэнники биһиги бу Сырдык сүүрээн диэн били Екатерина Алексей Егоровтар студияларыгар кастинг ааһан ырыаҕа киирэн бэйэтэ сөбүлээн дьарыктанар. Олор биһиэхэ ким даҕаны ыллаабат, оннук ырыаһыттар иһин буолбатах буоллахпытчы. Гынан баран оҕобут бэйэтэ баҕалаах диэн биһи оҕо баҕатын били бастатан туран учуоттуубут. Олор төрөппүт баҕата буолбатах, хороҕор маннык буолар дии. Мин урут дьэ кыра сылдьан үҥкүүһүт буолуохпун баҕарар этим, эбэтэр ырыаһыт буолуохпун баҕарар этим. Ол иһин оҕом хайаан да бүгүн үҥкүүнэн дьарыктаныан наада, ыллыан наада диэн оннук биһи оннук гыммаппыт. Бэйэлэрин санааларын этэллэрэ, ону биһи учуоттааммыт атын дьарыктатабыт, үөрэтэбит буоллаҕа дии. Ото саамай сөптөөх дии саныыбын эмиэ бэйэм ийэ буоларым быһыытынан эмиэ ити оҕолор кыра дэхтэриттэн бу уһуйаан хаастарыгар хаамай. Хаамай сайдар кэмнэрэ Саамай бу бу алта игин хаастарыгар дьэкиннэр 6-5 саастарыгар дьэкиннэр талааннара талааннарын көрдөрөр, биллэрэр хаастара диэн. Бэйэм кэтээн көрөрбүн оннук курдук дии. Оннук аа. Онно элбэхтэ ити араас тэрээһиннэргэ, конкурстарга кытыннардахха оҕо онтон сайдар. Биһи уһуйааммытыгар наһаа үчүгэй конкурстары тэрийэллэр этэ. Мичээр диэн сахалыы уһуйааҥҥа оҕолорбут бары сылдьаллар, сылдьыбыттара. Онно мичээр ааҕыылара диэн буолаар холобур сыллата оҕо били сайдарыгар наһаа үчүгэй тохтары тэрээһиннэри ыыталлар. Оҕо санаады кып-кыра бу түөрт саастарыттан доклад ааҕаллар этэ. Ити барыта тылга-өскө, ити ырыаҕа, тойукка Оҕо оҕо сайдарыгар сайдар олук буоллаҕа буолар тыла-өһө буоллаҕа дии. сайдар. Сөп, онтон туох диэбиттэр. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Мин сайдамҥа ыалдьабын. Кытаат, кытарчы көр, сайдам кытаат диэбит. Көрөөччүлэрбит ааттарын эппэтэхтэр, олорон бэйэлэрин баҕа санааларын ыыта олороллор, наһаа үчүгэй. Онто бу Егоровтар студияларыгар хас сааттан дьарыктанна? Оскуолаҕа үс сылын дии. Аха, үс сыл буолла онно дьарыктаммыта. Ону таһынан Сайдам ити ырыатын таһынан Саха театрын иһинэн ити Талаан диэн театральнай студияҕа дьарыктанар. Ирина Афанасьевна Никифорова салайааччылаах. Уонна уруһуйдуурун кырадаҕыттан мин наһаа сөбүлүүр. Ону таба көрөммүт оттон туохха художественнай оскуолаҕа эмиэ туттарсан киирэн үөрэнэр. Онно үөрэҕин быыһыгар. Дьэ, бу билигин бу бэйэтэ сылдьар буоллаҕа дии, холобура бу Улаатан бэйэтэ бэйэтэ сылдьар, улаатан сылдьар бэйэтин буолла. Бу бэйэтэ оҕо дьаһанар. көрөр даҕаны бу дьэ оҕо тугун баҕатын толорон таһыы бөҕөтө буоллаҕа дии. Ону барытын хайдах Биһиккин аттаран? били үлэ үөһүгэр сылдьабыт, ол гынан баран хайдах эрэ оҕон туһугар бириэмэҕин иһин биир аттараҥҥын, бириэмэ булаҥҥын илдьэҕин, аҕалаҕын. Оннук хайдах эрэ табыллар, кыаллар. Кыаллыбат вопрос диэн суох дии саныыбыт. Оттон хаамай ол кылгас кэм буоллаҕа дии, оҕо хайдар хаамай кыра сааһыгар ол иһин онно күүскэ түһүнэн оттон сайдан халкы бэйэлэрэ хайыахтара. Сайдан сайдаллар буолла дии тирэх оҥостон. Николайга биэрэххэ тылы Оникс үҥкүү салайааччыта. Бу оҕолору кытары эһиги үлэлээбиккит ыраатта. Онтон 2013-тэн үлэлиибин оҕолору кытта. А так бу Оникс диэн коллективы 2014 сылтан уже тэрийэн уже саҕалаан барбытым. Тэрийэн. Төһө элбэх оҕо сылдьарый? Уонна бу үҥкүүлэ бырайыакка хаһыс сылгытын кыттаҕытый? Үҥкүүлэ проекка бу бастакыбытын кыттабыт. Ээ, аан бастакытын сүрэхтэнигит. Да. А так биһиэхэ буоллаанан сүүстэн иин таккааччылар арыт оҕолор, онтон буоллаҕына ол сүүстэн таҕыстахтарына иһин биир ким эрэ сыыйыллар, ким эрэ эбии кэлэн биэрэр иин диэбит курдук. Оннук дьарыктанабыт. А так биһи ол оҕолорбутун барытын группанан араарабыт. Хаамай кырабыт буолаанан кырачааннарбыт буолан биһиэхэ түөрт саастарыттан сылдьаллар. Онтон түөртэриттэн, онтон алталарыттан уонна оскуола оҕолоро икки группа арахсаллар. Сөп. Сөп, аха. Онтон бу аха Сайдамы хайдах бэлэмниһи репетициялэргит туһунан? Онтон Сайдам бастаан кэлэригэр наһаа долгуйар этэ. Наһаа долгуйар, кыбыстар игин этэ. Онтон ырыаһыт буолан били музыканы истэрэ биллэр, онон үлэлииргэ холку соҕус. Түргэн майдык ылынан иһэр, бартын кыһаллан, бартын оҥоро сатыыр. Билиим болаттан туох диэн үҥкүүнү бэлэмнии сылдьабыт, ретро-джаз, танцуйте джаз диэн үҥкүүнү бэлэмнии сылдьабыт. Напарницата Олеся Бережнева диэн кыыс, биһи солисткабыт. Ол кыыстыын билсэр эбиккит биир биир оҕо лааҕырга бииргэ сылдьыбыттар эбит. Ол иһин туохтулара репетицияларыгар буоллаан туох оҕус холку оҕус холобура. Бэйэ-бэйэлэриттэн кыбыстаман турбаттар игин диэби курдук. Түргэн майдык ылынан, хайаан бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөн игин репетициялыыллар. Студияҕа Хайдамы мин ыллыгын хайаан да диэбитим. Онон ырыабытын ыллаан кэбиһиэххэ, онтон время халлаана өссө кэпсэтиэхпит. Баһаалыста, Хайдам. Кини күүтэр, кини сэргир сайыны, Сардаана буолан тыллары. Дьэҥкир ардах ырастамма куутунуун, Көхсү кэриэтэ иһийэрий. Илэ туолары сырдык түүлү аабылан, умсугурда уйары. Бу дьикти айылҕа бэллэҕэ айыы оҕото. Көрүн-көрүн күнү күлэ оонньуур күөрэгэйи, истиҥни дьиэрэйэр ырыатын. Сөҕүн-сөҕүн сириэдийэ үүммүт сиибэкини харыстаан сэдэх көстүүнү. Кини күүтэр, кини ахтар күөх саһыл, үрүйэ буолан сытарын. Сир-сир аайы дьикти сааһы тиириннэрэ, сүрэхтэргэ инэрээри. Бу дьикти айылҕа бэлэҕэ айыы оҕото. Көрүн-көрүн күнү күлэ оонньуур күөрэгэйи, истиҥ дьиэрэйэр ырыатын. Сөҕүн-сөҕүн сириэдийэ үүммүт сиибэкини харыстаан сэдэх көстүүнү. Көрүн-көрүн күнү күлэ оонньуур күөрэгэйи, истиҥ дьиэрэйэр ырыатын. Сөҕүн-сөҕүн сириэдийэ үүммүт сиибэкини харыстаан сэдэх көстүүнү. Молодец! Наһаа үчүгэй ытыс тыаһа барыта эйиэхэ буоллун. Дьэ, бу алта үҥкүү тухары сахалыы үҥкүү баар. Аа, тугунан баар аха. Аха. Түһүмэххэ. Түһүмэххэ баар. Мгм. Аха. Бу баҕа санаа киирбит көрөөччүлэртэн ааҕан кэбиһиэм. Бу мин Сайдамҥа ыалдьыбын кытаат кытарчыгар Сайдам кытаат диэбиттэрэ дии. Маалыкайыттан эбит. Маалыкайтан Сайдамҥа эҕэрдэ диэбиттэр, кыайыны-хотууну диэбиттэр. Николайга биир дойдулаахтарыттан Алекмо уолбутуттан итии эҕэрдэ ситиһиилээх Махтал. үлэни диэбиттэр. Николай, аха бу Маалыкайы, Маалыкайы аахтым, барытын аахтым. Дьэ, күндү ыалдьыттарым, бүгүн кэлэн үлэҕит хамнаскыт, бэйэҕит бу культура, бу кэрэ эйгэҕэ үлэҕит хамнаскыт туһунан сырдаппыккытыгар махтанабын уоннаттан бу бырайыакка ситиһиилэри баҕарабын. Сайдамҥа эмиэ өссө даҕаны үүнэ сайда тураргар, уонна улаатан бараҥҥын хайаан даҕаны биһиэхэ үлэлиигин диэн биһи тутаах үлэппит буолаар диэн баҕара хаалабыт Николайга эмиэ өссө даҕаны ситиһиилэри биһиги тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр уонна үһүс түһүмэҕим ыалдьыттара Алена Антонова үҥкүүлэ бырайыак ыытааччыта уонна Айхал Рязанскай завод үҥкүү оскуолатын салайааччыта. Үтүө күннэн доҕоттор. Үтүө күннэн. Дьэ, бу үҥкүүлээн бырайыак хаһыс да сылын ыытыллар? Бэһис сылын ыытыллар. Быйыл бэһис сыла. Аха, бэһис сылынан. Ону бу оҕолору кытары күрэх аан бастакытын буолар. Дьэ бу туһунан Алена. Дьэ бу хайдах маннык идея тиийэн кэллэ диэн. Аа, эп отон миигин бүтэһигэр хаалларын турбуккун баалаах дии барытын. Барытын кэпсии. Ото биһиги бу айхалы кытары ыытааччы быһытын хаҕалааппыт эмиэ. Амы бастакы эфирдары эмиэ тэҥҥэ ыыппыппыт Аленалыын. Миэхэ бу иккини ыытааччы буоламмыт бастакы хаҕалааппыт бастакы үҥкүүлээни. Онтон биһиги сылынан аахпакка сезонунан ааҕабыт. Онон быйыл биһиэхэ бэһис сезон. Санатан кэпсиим да барытын. Онно холобура аан бастакы сезоммутугар өйдүүллэрэ болото көрөөччүлэр ансамблтан эмиэ хаҕалааппыт улахан дьоннорго хастаах да дьоннор бааллар этэ улахан дьоннор бааллар этэ осонун уон аҕыстартан үөһэ диэн ол онно наһаа үчүгэй уон ансамбл кэлбитэ дии онну киһилээх онну парала төһүүт бели булаачы бу бу студияга сүүстэн тахха киһи олох бэйэтэ бырааһынньык курдук барааччы барастана астана кэлээччилэр уонна эмиэ били бириэмэтэ баччаларга буолар ровно суол хабыллар кэмэ өрүс туораһын эгин хуох хатыы кэлэ-кэлэ Бүлүү ыраах баа дэриэбинэтиттэн кэлэн кыттыбыттар. Ол үрдүнэн, суол сабылларын үрдүнэн. Ол Мустарын таах хаты туораан кэлэллэр этэ аха. Уа, оччо баҕалаахтар. Оччо баҕалаахтар буллаа дьэ. Ынырык этэ. Үҥкүү диэн наһаа үчүгэй. Аха. Үҥкүү диэн Айона эн эми бу үҥкүү эйгэтигэр чугаскын дии. Ол иһин эйиэхэ наһаа бассар бу бырайыагын. Отон Бэйэм санаам этэн кэбиһиэм диэн. Отон били туох дьэн барбатта дии. Ыллаабат киһи наар ыллыһыт дьэн баҕар ырыһаттар көрөн ымсыырар бата наар ыллыан баҕар оттон били үҥкүүлүөн баҕар ону үҥкүүттэри көрө-көрө ымсыырар дьоннорго арааһа киирсэрим буолуо. Үҥкүүлүө дьоннорго көрөн аха онтон иккис сезоммутугар буоллаҕына паараларынан барбыттара. Ол паараларга буоллаҕына биирэ профессионал, биирэ буоллаҕына хатан үҥкүүлээбэт дьон, үҥкүүлээбэтэх киһи диэн оннук буолбута. Иккиспит үһүс сезоммут эмиэ оннук паараларынан барбыттара. Быһалаат. Үһүс сезоҥҥа мин уже хуат. Эн онно хуатын аха. Мен бастакы иккиске баарытым ыытааччыннан. Үһүс сезоҥҥа оннук этэ. Уонна төрдүс сезоммутугар ансамбллары кытары былырыын. Наһаа үчүгэй ол онно Аныгылыы этэ. Былырыын төрдүскэ ансамбллар этэ диэн кэлэн кыттыбыттара. Ол онно биирдии кыттааччыны бile ансамбл иһигэр киирэн бу ансамбллары кытары күрэхтэһии буолбута. Эмиэ улахан дьоннор барда. Онтон бу быһырыыга буллаҕына дьиэ кэргэн сылын оҕо сылын түмүктүүр сылга диэн бу оҕолорунан тахсыахайын диэн оҕолору көҕүлээппит. Манна буллаҕына сырай таллар этэ оҕолорго тоҕо анаан оҥорбоккутуй диэн. Э, ону анаан көрөн баран оҕо улаата эмиэ тахсыан баҕарар эбит. Кини эмиэ үҥкүүлүөн баҕарар эбит, кини эмиэ хамсаныан баҕарар эбит, кини эмиэ телевидениеҕа таххыан баҕарар эбит диэн ол сыалтан бу оҕолору быйыл оҕолорго буоллун диэн буолбута. Ким баҕалаах элбэх этэ, билэн турар, онуттан талаттаан ыллыбыт. Аны били эмиэ суол хаайтарыыта игин сөп, инньэ гынан хотя эрэ туох оҕус, били манна чугас оҕустар буоллар сөп, ол эрэн ити бу иннинэ таххан ааста дии, Зоя Дмитриева Чурапчы Чеппаратыттан кэлэ сылдьар. Оо, наһаа үчүгэй үөрэнэр оскуолата өйөөн, бу оҕоҕо бириэмэ биэрэн, онлайн үөрэнэр уонна бу проекка олох мама ийэтэ этэринэн сылаайы көрөр үһү. Үҥкүүлээни уонна наһаа үҥкүүлүөн баҕарар. Ол баҕата туолан кэлэн таһдьар буоллаҕа дии. Оҕо баҕатын туһугар. Онуттан быйыл уонна ансамбллар бааллар. Эмиэ баҕалаах ансамбллар кэллилэр. Олор истэригэр Айхал, завод үҥкүү ансамбла. Мин оҕолорум дьэ тон үксүн били завод үҥкүү студията оҕолор буллаҕа дии. Ол иһин дьэ быйыл бастакытын эмиэ ансамблбын ансамбл оҕолорбун кытыннаран көрөн эрэбин. Дьэ уже иһин тонучулаттаха бэлэмнэр. Ол иһин ти туох солиспыт Луковцев Эрхан эмиэ долгуйан аай эфир долгуйам это улахан эфиргэ били хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэхтэрэ а так сыананы ин билэр оҕолор бу маннык телевидение диэҥҥэ хайаабатах боруобалаан боруобалаан көрбөтөхтөр дьоно опыт була барыта барыта опыт уонна хайдыы боллаҕай эн талаттаан аҕалбытыҥ бутта оҕолоргун талаттаан бу аны саамай бастыҥнары аха аны бу холобура республика үрдүнэн бу үҥкүү коллективтара Олох элбэх булахтара. Олус элбэх. Олус элбэх буолахтара. Ну хайдах талаҕатый? Баҕалаахтар бээлэри кэлэллэр. Хайапка биэрэллэр. Хайапка биэрэллэр. Бээлэри сайапка Бу хайапка биэрин диэн бэйэҕит биллэриитаҕыт. Ону хайапка биэрэллэр. Ону олор бары кыттар бырааптаахтар да оттон химмэбитэр кимэбитэ хыйыллар. Баҕалаах барыта кытта кэлэр була. Баҕалаах барыта кытта кэлэр уонна туох этэй салайааччылар наһаа үчүгэй өйдүүллэр. Хореографтар, салайааччылар сөп. Оҕо сайдыахтаах. Эп, оҕо тахсан иһиэхтээх. Ол холобура ансаамбыл эрэ иһигэр, һыана һыанаҕа дуу эбэтэр оскуола иһигэр дуу, ханна эрэ бээлэр дворецтарын эрэ иһигэр им буолбакка эрэ буолбакка, фестивалларга, күрэхтэргэ буолбакка, бу телевидениеҕа буоларга маннык хаҥа хардыы, хаҥа атын эйгэ диэн көрдөрө аҕалаллар. Оҕолор наһаа долгуйаллар. Бастакы эфирбитигэр били үҥкүү ансамбллара бары кэлэн бэйэлэрин визитка курдук көрдөрдөхтөрө диэһэп, ону хас биирдии оҕо төрөппүтэ кэлэр. Көрөн аһаа үчүгдүк ыалдьаллар били. Бу маны барытын камера күн көстүөп буоллаа диэбэт. Камера кэннигэр хаалар. Итини фойеҕа туран кэтэһэллэр. Онон өйдүүгүн көрөҕүн бу оҕо баҕатын толороору төрөппүт туохха бэлэмин. Хин биир оҕо үҥкүүлүөн хин биир баҕарар. Ханнык баҕар оҕо баҕарар. Бу үҥкүүлүү сылдьар оҕону көрөн баран оҕом сыры көрөр буоллаа дии. Мин үҥкүүлүөхпүн баҕарабын диэн. Ол гынан баран оҕо санаатын улахан киһи курдук кэлэн эппэт буоллаа дии. Кыбыстыан да сөп. Атаабаппын диэн куттаныан да сөп, кыбыстыан иин сөп, куттаныан иин сөп буоллаа дии. Холобура, оҕолор туох дииллэр баттаах нуччалыы наблюдательный. Кинилэр кэтээн көрөллөр дии. Бэйэлэрин иһин биир көрөллөр буоллаа дии. Билимин үҥкүүлүүбүн хатаан, үҥкүүлээбэппин хатаан. Оннук. Онно ити төрөппүт уонна хореографтар, халайааччылар ити анньан биэрэллэрин наһаа үчүгэй. Оннук оҕолор кэлилэр билигин. Айхал холобура эн оҕолорун кими кытары үҥкүүлүүллэрий? Холобура бу хэттэ оҕо бар дии? Аха. Кыттар. А, там ансамбл курдук те. Аха. Кими кытары үҥкүүлүүллэр диэн? Аня. Ким? А, Аня Марбахтырова диэн участницабыт. Уонна эн өттүгүттэн Эрхан. Уонна мен өттүбүттэн Эрхан. Аха. Аамай кырачаан. Онно биле туохтара туох Биирэ биирэ уһун, биирэ Кыыс уһун баҕайы, улахан улахан баҕаҥахтаах кыыс. Аня Барбахтырова диэн наһаа кырасыабай, наһаа үчүгэй кыыс. Бэйэтэ мен күлүр наһаа сөбүлүүр. Аны кини паара табыллаана кып-кыра. Наһаа кып-кыра. Оттон еще на контрасте вот зато хайыахтара дьэ. Дьэ туох интэриэһинэй үҥкүүлэр бэлэмнээтигитий? Ол эбэтэр олох бу туох да кистэлэҥ. О, кистэлэҥ буолбатах. Оттон биһи бэйэбит эйгэбитинэн туох буллаа дьэ. Аныгы үҥкүү. А так ол Аня уже оттон хим бэлэмнэнэ сылдьабыт. Аныгы үҥкүүнү оттон билбэт эбит диэхпин баҕарар. Кини холобура бу иннинэ ханнык хайысхаҕа үҥкүүлүүр эбитий? Үксүн народнай, били бытаан, били аха, сахалыы диэбит тура испанскай да буолуон сөп. Та ону курдук эп. Оттон барыта тэтимнэрэ бытаан соҕус. Ол иһин били аныгылыы туохха түргэн баай тэтимнээх били успейдаабат олох. Чааһы быа биир тугу олох. Оттон Отоннук бөҕө буоллаа дьэ кинилэр били хайдах үөрэммиккинэн һэм оннооҕор били үҥкүүлүү дьыбыт дьоннор музыканы иһиттэхтэринэ илииҥ атаҕын барар баттаһын биир үҥкүүлүү дьыбыт ханан кэлэр буоллаа дьэ биһиэхэ бу иннинэ холобура паараннан кытталларга кыттыыга спортсменнар бааллар этэ кимитэй Кай Адамов Мачаары оонньууларын кыайыылааҕа. Ол кэнниттэн били уолбут аты ким Уваровскай. Тыгын оонньуулар. Кинилэр буоллаҕына били спортсменнар буоллаа дии. Инньэ гынан быччыҥнара олох атын хайдыбыт, атын быччыҥ хайдыбыт. Үҥкүүһүт быччыҥа олох атыннык. Олох атыннык Спортсмен киэнэ эмиэ атын. Оннук аһа. Көрүҥнэринэн эмиэ атын дии. Оннук көрүҥнэринэн эмиэ холобур народники эн аҕалаҥын били спортивный үҥкүүнү үҥкүүлэппэккин буоллаа дии. Бали спортивный үҥкүүлэри. Вот ол курдук буолла эйиэхэ эмиэ. Аныгы тэтимнээх музыкаҕа, эрчимнээх үҥкүүгэ. Подачата даҕаны, туга даҕаны барыта ураты бу. Биир били туга хаалан хаалар народнига. Индия оны буолбатах диэн били быһаараҕын. Олох атын подача хайыахтааххын, характерын атыннык биэриэхтээххин диэн. Аны били тон народниктарга, тохторго били эмоциялара били атын били кыһырбаттар им булла ди. Мунну көдөрбөттөр там. Оннук. Үөрэн баран сылдьаллар да. Айхал оттон бэйэн бу оҕону кытары үллээбитин ырааттаҕа дьэ. Ыраатта ха. Оҕолору кытары. Оҕолору кытары оттон завод үҥкүү студиятыгар бэйэм аан бастаан үөрэнээччи курдук кэллэҕим дьэ. Онно иһин биир тренертэн көрөммүн, хайааммын үөрэнэн Ол саҕана эйигин кимнээх үөрэппиттэрэй? Ол хаҕана Андрей Егорович тренерым. Онор салайааччыбыт Нюргана Николаевна. Ити хас саастааххар кэлбиккиний? Мин хүрбэ биэспэр. Ото армия кэнтэ кэлбитим. Мин ханаатаххына ол иннинэ үҥкүүлээбэтэх киһи буллаам. Дуо? Ну, хайдах үҥкүү буолан хаалла? Дьэ уонна билин барыта үҥкүү үҥкүүлүө бере эфир э передачаҕа кэлэбин тугум барыта олоҕум үҥкүүннэн кытары сибээстээх буолан хаалла. Оннук буолар эбит. Оҕо тайхал эн кыра эрдэххиттэн арааһы үҥкүүлүөххүн баҕарар баҕарар этим аха. Оннук бар наарым сырар этим көрө-көрө. Оо, ныры чүйдэ хамналлар дии били ол хаҕана киинэ өссө таххыбыта били шаг вперед диэн. Ол онтон киһи көрөн оо үҥкүлүллэ билин ол ин көрдөххүнэ тон ол туохтары бартын хатыгын Ол үҥкүүлэрин, туохтарын уже невозможно курдук буолбатах. Ол иһин онтон хайааммын уже бэйэм тренер курдук хаалбытым. Онтон билигин чато халайаачча. Иһин биир уонна хайыыбын, оҕолору дьарыктыыбын. Биэс саастаах оҕолору, кыралары. Ото уонна основнойдарбын. Ол аайы баҕалаах оҕо төһө элбэҕэй уонна төһө оҕону бу ылаҕытый? Баҕалаах оҕо дьигинэн элбэх. Но туох. Наһаа элбэх кружоктарга сылдьаллар. То бассейн, там плавание, уруһуйдууллар, хайыыллар. Аны били расписание ол хөп түбэспэт буолан хаалааччы. Орох элбэх баай оҕолорго. Блин, ким эрэ бастакы, икки смена, ким эрэ киэһэ хатаан кэлбэт, хайаабат. А так онтуката барыта хөп түбэһэрэ бүтэ буоллар, ынырык элбэх оҕо сылдьыа этэ. Олох тохтоло суох. Ону били сменалара эрэ табыллыбат иһин буолан, чэ, сылдьыбаттар. Ото эһи хайысхаҕыт аныгылыы өттүгэр буоллаҕа аныгылыы аха. Өттүгэр буоллаҕа дии. Аха, ону билигин интэриэһиргиибин ээ. Лору биһиэхэ түһүмэхтэрбит араас-араас Араас-араастар аха. Халыр сахалыы ыйым баар ээ. Дьэ, онну көрүөхпүтүн баҕарабыт. Хайдах баҕалаахтык көрөр Туох толкуйдаах сылдьаҕытый? Сата ол биһиэхэ бэйэбитигэр вызов курдук буллаа дии. Бэйэбит да билбэппит. Просто бile уокка хаарга бэйэбитин бараан көрөбүт. Дьэ тугу айарбыт эбитэ буоллар диэбит курдук. Бу барыта айар үлэ буоллаҕа. Аха. Оттон дьэ оттон хим биир үчүгэй туох эрэ тахыа диэн эрэнэбин. Пока бэлэмнэнэ иликпит ол хахалыы просто баарын билэбит. Когда мура Түһүмэх кэллэҕинэ. Дьэ түһүмэх кэллэҕинэ олох киһи били студенныы диэн сессия чугаһыыр бата ол курдук буолара былы да хайдах да. Оттон тирээн кэллэҕинэ. Оттон хим биир хайыахпытын баарабыт та хахалыы тыыннаах ээ аныгылыы тыыннаах бэйэбит туохпутун эбэммит үҥкүүнү Ол хахалыы диэн хайаатаххына оттон нюанстары наһаа элбэхтэ. Били норуоттар наһаа элбэх арахсаллар батта. Северный үҥкүү бу маннык движениелаах буолуохтаах, хахалыы маннык, юкагирскай, корякскай туспа. Ону ону барытын тутуһарга эксперттэр били бааллар буллаа дьоно. Ону хантан дьэ идея ылаары бэлэмнэнэ дьаҕандай? Оттон музейдарга баран көрөҕүн? Ээ, олох дьэ. Аха. Оттон син биир хахалыы тыыннаах били тугун көрөн, оттон костюмтан эмиэ хаҕаланар бу. Ол онтон көрүөххүн сөп. Били костюму көрөн, били хараххар хайдах көстөрүн үҥкүү. Хайдах уруһуйдар, хайдах туохтар хамнаныылар. Уонна оттон хаамай бастыҥа ырыа буллаа Музыката. Музыката. Ырыата буоллаҕа дии. Алена, ты хадьа бу түһүмэхтэр тустарынан сиһилий. Хайдах Ону түһүмэҕи барытын этэн кэбиспэппит булабым. Хэп, көрөөччүлэргэ буола соһуччу буолуохтаах. Соһуччу буолуохтаах. Аха, били дьэ бу били эфир хаҕаланан иннинэ этэн кэбиһэбин холобура. Оннук туохтаах буоллаҕа дии. Хаамай. Паараларбыт, бу холобура ханнык көрүҥ күнүн көрдөрүөхтэрэ, дьон хайдах буолахтык үҥкүүлээн көрдөрөллөр эбитий диэн буолуохтаах. Народный үҥкүү ансамбллара бааллар. Олор иһин тун аныгы үҥкүүнү туруоруохтаахтар, ону дьэ барытын көрөн иһиэхпит, барытын барытын эбэн кэпсэппит. Ээ, сөп. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, дорооболорун завод ансамблга оҕолору билигин сүүмэрдииллэр дуу? Сүүмэрдиибит, ылабыт, кэлин билигин аадырыспыт биһиэхэ Кирова 19 дробь 4, төрдүс этээс, кэлин хоруттарын хаһан баар суруйуоххутун сөп, эбэтэр бэйэҕит кэлэҥҥит билсэ сылдьыаххытын сөп. Саастааттан тутуута суох. Ааммыт наар аһаҕас, барыларын ылабыт. Да туох тиһаныыллар наар кыдьык били кастинг гынан эрэ. Ну, начинающий оҕолор хайдах кастингныаххыный? Хайдах кэлбит оҕону хайдах көрөҕүт холобура? Дьэ, атын хайдах көрүөххүнүй? Үҥкүлээн көр диигит дуу? Оҕох, араас үөрэппиккинэн хаалын да. Онтон ол атын уровеньҥа, атын атын туохха таххар буоллаҕына средний или продвинутай, тон учула основной. Ол онно дьэттон көрөҕүн кастингныгын. Мээнэх киин оттон кэлмиэхэ основнойга диэбэххин. Наһаа чэкинэр студияларыгар киирдэххинэ олох музыка тыаһы турар, онно улахан баҕайы площадка булла дии. Ону сааһыттан тутулуга суох үҥкүүлэ көһөм. Онно мин боруобалаан көрбүтүм бинде заводтар кытары үҥкүүлээммин. Аа, да? Аа. Онно Сөп, мин өйдөөн кэллим. Мен өссө шпагат түспүтүм. Саҥа дьылга. Саҥа дьылга. Ону үҥкүүлээн көрбүт буоламмын, наһаа үчүгэй маннык атмосферата, эйгэтэ, олоҕу иһин төрөппүттэргэ анаан этиэм этэ, интэриэһиргиир дьоҥҥо. Хатаан үҥкүүлээбэт, мин оҕом туохха даҕаны кыттыспат, наадыйбат иин диэбит оҕолоргутун аҕалыҥ. Музыка иһиттэхтэринэ, тэтимҥэр киирэн хааллаҕына олох уларыйан хаалар. Холобура бу аан бастаан оҕо үҥкүүлүү олох хатаабат оҕо бэйэтэ баҕалаах оҕо кэлэр уонна бу үҥкүүлээн бардаҕына сыанаҕа сылдьан бардаҕына хайдах көстөр да олох харахытыыр уларыйара буолар. Олус олус биллэр ол уларыйыыта. Туох курдук да буолуон сөп. Били арыллыбат, арыллыбат, арыллыбат. Онтон биир кэм олох Тоҕо барыан сөп. Аха, оннук буолуон сөп. Постепенно даже буолбак. Ата бары араас-араастык хайыллар. Киһи киһи араас, оҕо араас. Киһи араас-араас. Билигин били сүрүн үҥкүүһүттэрбин бэлэмнээбиттерим били туохтар. Оттон ол оннук туохха бэлэмнэнэр эмиэ билин уже сыанаҕа, инник эфирга, хайырга барытын көрдөрөллөр бэйэлэрин. Уже аһаҕастар, открытый баайлар, еще баайлар. Билигин кинилэр оттон дьарыктара элбэх буллаҕа. Дьарыктан таххар ити барыта. Ол Ылы ыллаан диэбит курдук. Дисциплина дион. Дисциплина, ха. Хаамай ол. Бэрээдэк. Көтүппэккэ олох ыдьаххын наада буоллаҕа дии. Оччоҕуна бидде хайдыы барар буоллаҕа дии. Ону туох дьаһанабын холобура ансамблга сылдьар оҕолор дии. Холобура үҥкүүлүөхтэрин бааралар гынан баран хоҕотох тутаххын үҥкүүлээбэттэр буоллаҕа дии. Хаҥатаабат оҕону холобура элбэх буолан һырыттахтарына, дьон быыһыгар һырыттахтарына дьэ арыллан киирэн бараллар баала. Ансамблга сылдьаллара хаамай тоҕостоох оҕолорго хайдалларгар. Онтон бу эпииргэ Аленаттан ыйытыам холобура бу бастаан кэлбит бу бөлөхтөр онуттан кыттан кыттан били уопутуран уопутуран барбыт бөлөхтөр олох атыттар боло олох атыттар аха олох били маннык дьиэлэригэр кэлбит кытта кэлэллэр э биһиэхэ хылаайы кыттар бөлөхтөр холобура бу биһи айхал кэлэр инде курдук гынабыт э табарстаабыт бэбэбитин били тылтан манна көрдүбүт даҕаны өйдөһөн киирэн барар буоллахпыт. Хаҥа кэлбиттэр биллэн турар дьэ үөрэнэн киирэн бараллар, долгуйаллар, наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар. Оннотон туох баар билин күлээбит дьоннорбутун көрөн бараммыт, холобура Гаврил былырын биһиэхэ ведущий быһытан ыытааччы быһыытынан сылдьыбыта. Кини биһиэхэ кыттааччы быһыытынан кэллэҕэ дии. Аа, онтон Маара быһыытынан иккинэн кытары үҥкүүлээбитэ. Онтон биһиэхэ миэхэ ыытааччы быһыытынан кэлбитэ. Айхал эмиэ оннук биһиэхэ эҕэрдэ нүөмэрдэргэ кэлэн үҥкүүлүүр этэ. Уонна оо, крутой буол дии инньэ бараммыт. Ыҥырбыппыт. Бэйэбитигэр ыытааччы быһыытынан. Онто оҕолор быстаргар эмиэ көрөбүт. Маннык чобуо, хаҥалаах, иҥэлээх, Сахалыы үчүгэйдик саҥарар, сахалыы үчүгэйдик саҥарар, оҕолорго маннык ылаттыыбыт. Билигин былаана ыытааччы эти ыытааччы быһыытынан кэлиэн баҕалаахтары эмиэ көрөм. Быһыыга эмиэ ыытааччы тахсар анаһасын көрөөрүҥ. Сахалыы хаҥарар оҕолор маннык таһартаан иһэбит. Ити ааспыт эпииргэ холобура иккис нүмердээх оскуола. Оҕото кэлэн. Тулуриэн иһэллэр эпиир айы. Тулуриэн иһэллэр. Саша Аленова диэн кыз холобура. Чидик кэлэн бу эйгэни бээтинэн билэн, көрөн, астынан аҕай барбыта. Быһырыга буолаана дьэ өссө биир кыз кэлиэхтээх көрөөрүҥ. Итинник маннык баҕалаах оҕолору таһартаан иһэбит. Площадка булаачы үҥкүүһүттэргэ, оҕолорго, хореографтарга бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөллөрүгэр. Онон бу маннык проекттар ыытыллалларыгар көрөөччүлэр өккөхтөөхтүк кэлэн кытталлара биһиэхэ наһаа үчүгэй. Оннутун биллэн турар бэйэлэригэр үчүгэй булай. Hatta эйигин отон телевидение элбэх көмөлөстөҕө дии бу проектта. Онтон Нувга иккис дьиэм буолан. Алена наар хориене, хотя хоридда дааны ханнара. Айхалын бэйэтэ. Ханнара кэлиэхтээх. Сахалыы саҥарар дии. Онтута хаамай киһини болҕомтоҕо ылар буоллахха чахалабара бу сахалыы саҥарар эбит диэн. Оннук. Көрө түһэр буоллахха. Оннук оннук аха оны маннык дьон кытары контактаһаан чубалык кэпсэтэ. Дии дьону кытары үчүгдүк Оҕолорго эмиэ оҕолор туларгар эмиэ бар ити сайдам кэлэн барда дии холорго. Аны ыйтабыт хайдаҕа үҥкүүлүүр диэн ыллыам этэ диир сөп. Ыллыырын аһаа били үҥкүү ыарахан диэн дьэ көрдөҕө диэн. Били хореографтар иин кэлэллэр аны маннык интервьюга эмиэ долгуйаллар былаһалайааччылар ону былырыын да холобура этэллэр үҥкүүһүттэр. Били кэпсиэм кэриэтэ бу интервью биэриэм кэриэтэ үҥкүүлээн көрдөрүөм барытын диэн. Э оннук. Ол иһин була маннык хаҥарар кэпсиир, хахалыы нууччалыы үҥкүүлүүр, сыллыыр бу универсальный дьоннор. Уонна холобура былырыын иллэрээхил үҥкүүлээбит ити пааралартан наһаа үчүгэй күн диэн бөлөх ансамбл тэриллэн бу үлэһит дьоннор быстарыгар наһаа үчүгэй да бөлөх тэрийэннэрин күлүһүт дьаллар. Ити Альберт Никифоров, кэргэнэ Настяны кытары, былырыын кыттыбыттын, бары итинник наһаа үчүгэй кэлэннэр олох Гаврил не помнящий это долгие маны ааттарын умнан кэбистим. Бу хас да буоланнар хүрбэччэ буоланнар бу маннык бэйэлэри бөлөхтөрүнэн бу проекка билсэннэр бөлөхтөрүнэн билигин дьэ күннүү дьаллар диэххэ күн диэн ансамбль бөлөхтөрүнэн дьарыктаналлар араас тэрээһиннэргэ кытталлар үҥкүү баара наһаа үчүгэй холобура хоҕотох ырыаһыттаххан турдаҕына кэннигэр үҥкүү киэргэтэн Оннук. Аха, туох баар улахан тэрээһиннэр буолуннары, концерттар буолуннар үҥкүү киэргэтэр. Оннук. Эһиги эмиэ элбэх баайы туххаһдьаҕыт тэрээһиҥҥэ барытыгар. Оттон Төһө ыҥырыы баарый холобура? Биһиэхэ кэлэн күлүөххүт дуо диэн холобура. Аа, оннук билин туох кэмигэр билин как раз сезон буолла. Оттон хаҥа дьыллар, хаҥа дьыллар туохтара чугаһааннар бары били даталарын хайаан иһэллэр, эрдэттэн хоруйан иһэллэр. То бу эфир кэнниттэн билин икки икки үҥкүүгэ выступление барыахтаахпыт. Били харазы тугунан кэлэн иһэллэр. Хас эрэ выступление не курдук. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар балтым Ньургуяна Эхаллаҕа кытта бастакы заводка үҥкүүлээбитэ. Билигин быраас диэбиттэр. Инник элбэх баҕайы үлэһиттэр билигин хайыыллар, ханыыллар. Улаатан били хаһан үҥкүлүү сылдьыбытым, заводка сылдьыбытым мин диэн үчүгэй ханыыллар. Дневниккин кэпсээбэй. Онтон холобура үҥкүүлээн оскуоланы бүтэрэн баран үҥкүүлээн бүтэн хаалбакка иһин биир сылдьаллар холобура студияҕа. Аха, онтуката били үчүгэй баҕайы. Ол этон биһини били выпуск кудук болар боди, 11 били вузка бараллар, атын Москва куоракка ону били били хореограф тренер быһыытынан били хаалан хаалбатын гына ол онно эмиэ Москваҕа даҕаны туохха даҕаны баран үҥкүлүү сырыт олох быраҕыма диэн этэҕин Ону били бэйэлэрэ даҕаны өр өттө дьарыктаммыт ити основнойдары мин уже хореог э туох курдук да барыахтарын сөп тренер педагог курдук анаатах баран били официант дуу туох грузчик дуу буолуохтааҕар баран үҥкүү үөрэтэллэр Эбии эбии Уонна Айхал наһаа үчүгэй методикалаах. Оскуола курдук буоллаҕа дии эйиэхэ. Билигин хаҥа туох киллэрдим дневник курдук ол онно Күннүк курдук. Аха, билин аҕалан кэлбэтэхпин дии хомойуох иһин. Үчүгэй маннык наглядно көрдөрүөм этэ. Дневник бэлэмнээбитим ол онно тым система диэхэ оскуола били методичкалаахтар. Онно били аныгы үҥкүүгэ хип-хоп диэн биһиэнэ сөп. Ол онно сүүс били хамсаныылары барыта хуруктаах, ааттаах. Бу маннык хамнаныахтааххын, оннук хамнаныахтааххын диэн. Уонна маннык квест курдук ааһаллар. Үөрэх барылын курдук, программа курдук да? Аха, программа курдук. То есть били туох тренер били бу хамнаныыны хатаатаххына маннык значок это маннык печать туруоран иһэр. Аны били хүрбэҕэ дылы тиийдэҕинэ атам футболкалаах буолар. Аха. Типа дзюдо индини билэҕит дии. Онно аха карате, онно били даннардаахтар дии рамка. Кур биэрэллэр батта. Аха кур. Биһиэхэ ол оннугар били футболка. Өҥнөрүнэн эмиэ арахсар. Били начинающий буоллаххына маҕан, туох буоллаххына средний буоллаххына серый, инди курдук основной буоллаххына хара. Онно били специальный мерч курдук били завод туга. Оҕолору кынаттыыр буоллаххат дии. Ол онно били үксүн оннук методика туохтарга бар. Поощряющий диэн, то есть били маннык кэллин-кэллин, кырын баран эйиэхэ били кружка эбэтэр наклейка им биэрэллэр. Биһиэхэ наоборот били ранг биэрэбит. То есть били мотивационный буолар. Бэйэ-бэйэлэрин оҕолор көрөллөр, бу кини иккис ранг эбиттии хаһыс эрэ там ол аата миитээр били элбэх хамнаныыны билэр быдан үчүгэйдик үҥкүлүүр эбит оттон талаһан били куотлаһаллар буллаһын биир ол иһин үчүгэй баҕайы Наһаа үчүгэй дьэ. Наһаа үчүгэй дьэ. Аха. Алена бу улуус ансамблларыгар, бөлөхтөрүгэр аха тугу этин этэй кылгастык бу хайдах кэлэн кыттыахтарын сөбүн, бириэмэлэрин аттаран. Аха, бу проекка баҕалаах барыта кэлэр. Аха, баҕалаах барыта кэлэр, онно баҕалаах дьоннор барыларын ылаттыбыт. Айаан туох өйнө түтэ буоллаҕына. Онон түмүктээн эрэ баҕалаах диэтэн кэбиһэбин да. Хас Холобура, хассын аһаҕас эфиргэ сэттэ чаастан хайаан даҕаны көрөөрүҥ хас биирдии бу кыттааччыга ыалдьаллар гынан баран холобура эһи ээ хассын пааралар көрөбүт сөп ким кимниин үҥкүүлүүрүн көрөбүт сөп дьэ ол холобура дуэт буолар дуэт ол кэнниттэн дьэ куоластааһын саҕаланыаҕа күрэх буолан баран иһин биир хотторуулаах кыайыылаах иһин биир баар бу һэттэҕэ бары дуэтынан үҥкүүлүүр бары дуэтынан үҥкүүлүүллэр аха эп онон бастакы миэстэни саамай бастыҥнарын дьүүллүүр сүбэ таһаарыаҕа профессиональный профессионаллар профессионал өттүнэн көрөр буоллахтара дии онтон көрөөччү биһирэбилин иккис паара ылыаҕа ону буоллаҕына көрөөччүлэр бэйэҕит быһаараҕыт куоластааһын нөҥүө бу барыта буолар ким билэн турар ким төһө элбэх куолаһы ылбыт ол иккис нүөмэргэ ыытаҕыт ааха онон этиэхпит барытын онон көрөөччүлэр көтүппэккэ көрүн Үҥкүү диэн наһаа үчүгэй. Тэбис тэҥ үҥкүүлэһин көрөн олорон. Оннук, аха. Көтүтүмэн диин. Көтүтүмэн, хасын хайаан даҕаны үҥкүүлэ. Аха, биэрэни көрөөрүн. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бу оҕо саас сылынан үҥкүүлээ бырайыакка оҕолор кытыылаах үҥкүүлэр тустарынан кэпсэттибит. Ыалдьыттарбар махтанабын Айхалга Аленаҕа. Өссө даҕаны оҕолору элбэххэ кынаттаан, өссө даҕаны айар үлэҕит кэҥии, чэчирии турдун диэххэ. Элбэх көрөөччүлээх буолун. Күндү көрөөччүлэр, манан биэрин түмүктүүбүн. Көрсөххө диэри.